Синагогадай экъечӀна, Иса Симонан кӀвализ фена. Симонан яран дидедиз ифинди тади гузвай. Ана авайбуру Исадивай куьмек тӀалабна. Исади адан патав атана, ифин алудна. Папан ифин алатна. Ам гьасятда къарагъна, абурун кьилел-кӀвачел элкъвез эгечӀна. Рагъ акӀидайла, адан патав инсанри чпин кӀвалерай азарар квайбур гъиз хьана. Ада гьардалай гъил элкъуьриз абур сагъар хъийизвай. Гзафбурукай хкатзавай жинерри гьарайзавай: «Вун Аллагьдин Хва я!» Исади абуруз и гафар лугьун къадагъа ийизвай, вучиз лагьайтӀа абуруз ам Месигь тирди чизвай. Югъ алукьайла, Иса шегьердай экъечӀна, касни авачир чкадиз фена. Инсанар адахъ къекъвез хьана. Ам жагъайла, абуру адал чпин патавай масаниз хъфимир лугьуз гьавалат хьана. Амма Исади лагьана: «За маса шегьеррани Аллагьдин Пачагьвиликай Шад Хабар гана кӀанда. Аллагьди Зун гьа и кар патал ракъурнавайди я». Ада фена Ягьудатда авай синагогра Шад Хабардикай муштулухар гун давамарна.